Rahayu, para sedulur, dimanapun Anda berada, semoga kita semua selalu dalam lindungan Tuhan yang Maha Kuasa dan selalu diberkahi, dan semoga panjenengan semua dalam keadaan sehat walafiat tanpa kurang satu apapun. Kita lanjutkan membahas arti atau tafsir atau pertanda dalam mimpi Anda. Karena masih banyak arti mimpi-mimpi yang menjadi sebuah pertanda dalam kehidupan kita ke depannya. Langsung saja kita mulai. Mimpi yang pertama adalah mimpi mendaki gunung. Dan saat mendaki gunung, kita merasakan suasana yang nyaman, tentram, atau mungkin kerasan saat berada di sana. Ini menandakan bahwa kedepannya kita akan mendapatkan suatu berkat yang luar biasa. Bisa juga yang sedang bekerja, Anda akan naik jabatan. Ataupun bila Anda berdagang, Anda akan mendapatkan sebuah keuntungan yang besar. Namun, bila mimpinya waktu mendaki gunung merasa kesusahan untuk mencapai puncak atau mendapatkan banyak kesulitan saat mencapai puncak, ini merupakan pertanda yang kurang baik karena Anda akan mendapatkan masalah di kehidupan Anda. Bisa masalah keluarga, pekerjaan, keuangan, ataupun masalah kesehatan. Lalu mimpi yang berikutnya adalah mimpi merasa atau seakan-akan kita berada di atas puncak gunung. Ini merupakan pertanda yang baik juga, karena ini menandakan bahwa kita akan mendapatkan suatu anugerah dari Tuhan yang Maha Kuasa. Lalu mimpi yang berikutnya adalah mimpi mendaki gunung bertemu saudara atau famili ataupun kerabat dekat. Ini menandakan bahwa kita akan mendapatkan kebaikan atau kerezekian, bisa juga suatu kemuliaan atau keberuntungan, atau kita akan memperoleh suatu hal yang baik. Lalu mimpi yang berikutnya adalah mimpi naik gunung. Nah, dalam mimpi itu kita melihat ada pohon yang berbuah. Lalu kita tanpa sengaja atau ingin dengan sengaja memetik buah tersebut. Ini juga merupakan pertanda yang baik bahwa menandakan kedepannya Anda akan mendapatkan rezeki. Atau bila Anda mungkin saat ini belum bekerja, Anda akan mendapatkan sebuah pekerjaan. Lalu mimpi yang berikutnya adalah mimpi naik dari jurang, atau kita mimpi berada di suatu lembah yang curam, terus kita berusaha mendaki ke atas untuk keluar dari jurang tersebut. Ini menandakan bahwa hidup Anda akan bahagia, bahwa hidup Anda akan tentram, damai sentosa,
bahwa Anda akan menemukan kebahagiaan dalam hidup Anda. Bisa juga Anda naik jabatan dalam pekerjaan Anda. Atau bisa juga saat ini Anda sedang dalam masalah perekonomian, Anda akan keluar dari masalah tersebut. Lalu mimpi yang berikutnya adalah mimpi naik meja. Ini mempunyai arti bahwa Anda, bila mungkin Anda sekarang belum bekerja, Anda akan mendapatkan pekerjaan. Bila Anda saat ini belum mendapatkan jodoh, Anda akan mendapatkan jodoh. Dan bila Anda mungkin saat ini sudah bekerja, Anda akan naik jabatan. Lalu mimpi yang berikutnya adalah mimpi terbang ke angkasa, atau kita mimpi seperti diangkat naik ke angkasa, naik ke langit. Ini juga menandakan bahwa kita akan mendapatkan rezeki, ataupun juga naik jabatan, ataupun kita juga akan mendapatkan suatu keberuntungan. Lalu mimpi yang berikutnya adalah mimpi naik di atas masjid, atau mimpi naik di atas gereja, atau mungkin mimpi naik di atas rumah ibadah lain. Ini juga merupakan pertanda yang baik bahwa kita akan mendapatkan sebuah anugerah dari Yang Maha Kuasa. Anugerah ini bisa berupa macam-macam, bisa berupa rezeki, bisa berupa mungkin kebangkitan spiritual, bisa juga Anda mendapatkan kemampuan-kemampuan tertentu, dan juga lain sebagainya. Lalu mimpi yang berikutnya adalah mimpi naik loteng, naik ke atas loteng. Ini juga merupakan pertanda bahwa akan mendapatkan keberuntungan dalam hidup Anda, naik pangkat, naik jabatan, dan lain sebagainya. Karena rata-rata mimpi yang berhubungan dengan sesuatu yang mendaki ataupun yang naik ke atas itu merupakan tanda-tanda yang bagus, dan biasanya memiliki ciri-ciri yang sama atau pertanda-pertanda yang sama ke depannya. Maaf para sedulur, tadi sempat ngeblank sebentar. Saya seperti kehilangan kata-kata atau kehilangan apa yang mau saya bicarakan, dan ternyata waktu saya putar ulang videonya, di saat saya ngeblank itu terdengar ada sedikit suara yang masuk ke dalam video. Nah, mungkin nanti Anda bisa mendengarkan sendiri, atau mungkin bisa mengira-ngira itu suara apa, suara tikus atau suara apa. Sehingga mengakibatkan ngeblank. Pikiran saya ngeblank. Pokoknya intinya seperti itu para sedulur. Mimpi-mimpi yang berkaitan dengan sesuatu yang mendaki atau naik gunung atau memanjat ke atas biasanya memiliki arti yang baik, yaitu kerezekian, keberuntungan, kebahagiaan, mentas dari sebuah masalah, naik pangkat, naik jabatan.
Kira-kira mungkin itu kesimpulan dari mimpi-mimpi yang barusan kita bahas. Dan ada mungkin bila Anda mimpi dengan tema yang lain mungkin, tapi intinya bila Anda mendaki, memanjat atau naik ke atas, kira-kira artinya sama. Bila Anda menyukai tayangan ini, tolong mohon supportnya supaya nantinya saya lebih bersemangat lagi untuk membuat video-video yang selanjutnya. Sekian dulu dari saya. Salam sejahtera. Semoga berkat Tuhan selalu menyertai kita semua. Amin. Rahayu.